Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya yang kabur Abantang. Nih, lagi sakit. Jadi belum bukan konten lah apa ya. Belum ngupload video lagi. Ini gara-gara 4 penyakit nyangkut di eyang. Pertama, flu, pilek, batuk, apalagi ya, demam alias panas tiris, sakit perut nih, demen mentret. Ada nyebutkan ada penyakit sakit perut mentret. Biarin lah. Aduh, itu namanya penyakit orang susah itu. Mentret. Penyakit orang susah. Mentret. Aduh. Iya tuh. Udah habis makan obat. Masih tetap aja sakit panas dingin. Tadi tahu berapa ya penyakit, udah lupa. Pilek, batuk, demam, demen. Ini nih satu lagi. Gara-gara ditinggal pacar. Jadi sakit asmara. Sakit asmara ya. Ditinggalkan ke calon istri ini. Istri janda kembang. Baru 25 tahun. 40 tahun. Pergi entah kemana nih. Pada rusing asli aja. Sampai usaha ya. Toko udah 2 hari tutup. Mohon doanya lah dari sama kontainer. Bukan kontainer. Apa? Kreator. Sesama kreator jauh-jauh kontainer. Aduh, maaf nih. Minta doanya ya supaya Eyang sembuh. Aduh. Juga kepada para pengguna Facebook dimanapun Anda berada, selamat menikmati aktivitas di hari ini, di siang hari ini. Semoga lancar, diberi kesehatan selamanya, dan diberi rezeki yang berlimpah. Oke. Mohon doanya. Selamat menikmati aktivitas di siang hari ini sampai pagi nanti. Wilujeng. Assalamualaikum. Dadah. Ripuh boga penyakit mah. Duda keren juga ripuh.